wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Soal yang pertama, bacakan surah Al-Kafirun. Ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun. Coba ulang dari pertama. Ya ayyuhal, Qul tinggal ya. qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum a'bidun ma abadtum, wa la antum a'bidun ma abadtum, Wala antum 'abiduna ma a'bud. wa la antum a'bidun ma a'bud, wa la ana a'bidun ma abadtum, wa la antum a'bidun ma a'bud, lakum dinukum waliyadin. Soal yang kedua. Memang surah Al-Kafirunnya menyuarakan ulang-ulang balik-balik ini. Handong-dong lakum dinukum waliyadinnya handong-dong dengan ulang. Oke, beda-beda-bedakan Al-Kafirun. Ulang, surah Al-Kafirun apa yang ulang lagi mengatakan. Balik-balik. Handong-dong lakum dinukum. Aku tadi. Soal yang kedua. Bismillahirrahmanirrahim. Laisa lahum ta'amun illa min dhari'. La yusminu wa la yughni min ju'. Wujuhun yawma idzin na'imah li sa'yiha radiyah fi jannatin 'aliyah fiha sururun fiha 'ainun La tasma'u fiha laghiyah. la tasma'u fiha laghiyah fiha sururun marfu'ah Fiha 'ainun jariyah. fiha 'ainun jariyah fiha sururun marfu'ah wa akwabun mawdu'ah wa namariku masfufah wa zarabiyyun mabsusah afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at. Soal yang terakhir, soal yang ketiga. Bismillahirrahmanirrahim. Idhum 'alaiha qu'ud. Wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina syuhud. Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahil 'azizil hamid alladzi lahu mulkus samawati wa ma fil ardh. Alladzi lahu mulkus samawati wa ma fil ardh. الذي له ملك السماوات والأرض
الذي له ملك السماوات والأرض ولهم على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب حريق إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات. Sekali lagi dengan Innal ladzina amanu wa 'amilus solihati lahum jannatun tajri min tahtihal anhar. Innal ladzina